Hey guys, andiyazi kuse kwathini kule veki mani, oko ndiyinto apha egezelwa ngomaqwayipile. Ndigqibele ngilaa nontsentana une-wig ingathi yi-feather duster. Xa ndiyabona uba ude waziqaphela naye shem uba she's fighting a losing battle, wade wandibhlokha. Laa nto befana uba uyenze kwakudala nje basezenza i-victim njengoku. Ndisatsho nangoku, it's okay not to like me fondini okanye to outgrow i-content yalapha, qha nina nifuna uhamba nigezile. Into ongazoyenza kuzothuka mna kweyam i-page. Hayi mtshana, uyandithuka wonele phaa kude le in the comfort of your own tiny fucking existence kwi-page yakho. Qha ndiyabona uba kule veki shem oko ndiyintlambo ofela amahashe, literally, if you know what I mean. Kukho lo nondatshaza unobuso obude ingathi zezi long weekend zika-April, xa buzixelele yena uba u-bold enough uzazondithuka ngofana nehagu apha kwii-comments zam. One look xa ndithi yhu, akunotsho wena kaloku lo ngathi lihashe. Ndithi tyhini, le horse and trailer ihleli phezu kwemali mos, befana uba yi-mascot eDurban July okanye iBerlin November, uba umdyarho wamahashe aphume kwizimenqe ezifana nam, because iye uzawukhawuleza abanjwe i-depression. Isimenqe ndiziroasta on a professional level kaloku mna, le content yi-training. But ke asikho lapho namhlanje guys. Hayi ke, zazimenqe zinee-career zespaza ezingayindawo, soloko ndiyindawo obalekela xa zifuna i-clout. Nantso ningwabulayo actor brand new. Hey, Uncle Tops is not funny, uyabody shame. Umzekelo kwayena is a struggling local artist, but soze undive mna ndimisa ngaloo nto. Uziqonda iwikhi okwelanga lasebusika nyhani nkuthunkuthu, abantu bawalka out fondini kwi-talent show e-free yasesikolweni. Hayi boy, khangeleni into uhlukane nam tsek.